Halo teman-teman, balik lagi ke YouTube channel. Kembali lagi ke pemancing amatir teman-teman. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Hari ini semoga dapat teman-teman. Setelah hari kemarin itu boncos, ya, bukan boncos, malah nggak dimakan ya teman-teman ya. Coba hari ini kita dapat apa enggak nih? Bismillahirrahmanirrahim. Lembar. Dan tahu ini makannya apa? Ayam teman-teman. Lauk ayam nih. Jahir mana yang mau makan ayam nih? Dapat mas? Enggak. Padahal kemarin gampang banget loh. Nggak tahu hari ini. Main HP aja itu punya papa tuh. Ya.
Ya, nanti serok aja. Udah itu. HP papa di situ loh. Udah ganti posisi berapa kali nih teman-teman nih. Makin dalam nih, makin ke tengah nih. Lemparnya mana nih? Sini kali, bawah. Ini bawah ini. Ini bawah. Masa. Main casting nih. Ini bawah kaki itu ya kayaknya yang kecil-kecil nih. Yang gede mana nih? Udah setengah jam nih, nggak ada pergerakan teman-teman.